Chini bobe kwa dikwe. Kama hauna amani. Nyasachwa mushi uwe sana. Mungu wetu aliyenena Mwana sahihi. ni kwe machu. Akupe amani ya Oni moyo. kwe ekima. Akupe amani maishani. Chano mochando gimara. Kwa yule ambaye amekosa. Inyalo bedo ichokro gini. Naweza kuwa katika Eli ni kwa duwano. kama uko na hitaji. Inijo ka ireme nyingi nyasaye. Fungukiwa Nitie mbele nyingi za lamo Bwana. nyasaye madomi. Kuna kile unahitaji kwa Mungu. Ngatu mokoso katagima chana. Na yule amekosa na Nyasachwa hajachagua. omiyo wa assurance. Lakini Mungu wetu amekuhakikishia. Omiyo miyo wa iku mako duto. Atakupatia vitu Mawadwa. vyote. Gimara bara mwa kwe nyingi nyasachwa. Lolote ambao umeona Kala iye. kiwa Kwa nyasachwa na nomiwa. Mungu wetu Kaitire chokro tutibani ma. ukiwa katika ibada Chama hii. kwa duwano no kende manya rutingo. Aliye na hitaji na Mwana walamu koni kachia na nyasaye. tuombe pamoja. Mwana waduwa nyasaye manya kachia. Baba wa mbinguni. Ero kamano neke chokro Ni gini. asante kwa ibada hii. Ero kamano neke chiweche mishama. Asante kwa maneno umeongea. Ishekoro weche mabebi. Umetabiri maneno mazuri. Nedi ya chokro gini nyasaye. Tazama katika Nikia mkutano. jok mabonore. Kuna wale Nikia wamenyenyekea. jok matimora Kuna nono wale nyasaye. wamejifanya bure Neke Baba. chikini giduaro nyingi Maana aru. wanahitaji mbele zako Baba. Anene nyasaye mara nyishochi. Nami pia Mungu. Adolora nyingi yenu Nanyenyekea kumeduwa. mbele zako Takwa Baba. yeo nyasaye manya mwono. Ni yenu kumeduwa. Mbali Baba. Mwani time ne ngato kangato. Nitendee kila Ei moja. chokro gini uoro meduwa. Katika mkutano Maduwa ni mano kume wachumora. mkono yake iko juu. Nyasachwa hii mano imiye uoro Baba meduwa. upatie hitaji lako. Ranyishima turu keno tebro kuna. Ishara ya kunyenyekea. El kama shetingo barua. Kama tumeinua Keno mikono. kama sesa rende nyingi. Nyasachwa kora pemro arut Baba meduwa. ututendee. Nikiana ngate chokro gini. Kuna mtu katika Mashebe no kodi yuwa. ambao amekuwa na Chana maobe kilio. kodi kwe. Hawana amani. Nyasachwa kotingo lwete. Wameinua Nikecho mikono. yeko mwachu moya. Wameamini neno Yeso lako. yie mono imiye. Yie nyasachwa moni duokne. Chaki kendo uoro meduwa. Baba tena. Iduok geno manosela. Urudishe tumaini. Kanitiere weche moko ruoth. Ikawa kuna maneno Moseiki ataro. ambayo yameandaliwa kinyume Mar ngimagi. ya maisha yao. Kanitiere wach moro. Ikiwa kuna neno lolote Moselosi e pinyruodh ambayo Mungu. imeandaliwa chini. Kanitiere wach moro. Kama kuna neno Mosekor kuome chuoke mag imeandaliwa nyakalondo. kwa waganga. Kanitiere wach moro. Kuna neno Mosekor kuome chuoke mag mbofa. imeandaliwa kwa E waganga. nying Yesu Kristo ma Nyasaye. Wadabi sani weche te. Mosekor ataro mar anyuolawa. Mosekor ataro mar utowa. Mosekor ataro wi nyithindwa. E nying Yesu Kristo ma Nyasaye. Wadabi sani ruoth. But there is no weapon Hakuna that silaha has been formed against us that shall prosper. In the name of Jesus, we are refusing all weapon that has been set against us. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Nying man konteko nying man giloch. jina lililo na mamlaka, jina la Nyasachwa miwapok kuom gik Mungu mabeyo. wetu, tupe thawabu kwa Kuom yale wacho mema. mishokoro ruoth. Kwa yote ambayo umetenda. Isechanonwa gik mabeyo ruoth. Umetupangia mema Baba. Erokamano kuom wuoyo koda Asante sani. kwa kunena nasi Ka leo. iwachonwa Nyasaye maduong'. Maana umetuhakikishia Baba Niseduogonwa mor. ya kwamba Ok umetuhakikishia nobed mor furaha. machal gi mokwongo. Haitakuwa To furaha biro bedo mor nyingine. manyien. Itakuwa Ma furaha ng'ato mpya. koseneno. Ambao mtu Ma ng'ato hajawahi kosewinjo. sikia. Mor a Nyasaye. Furaha Tegna Baba. a Jehova. Mondo Tutendee. wuog e chunywa maiye. Toke ndani We yetu. jogi wuok kobiro chokruok. Wacha watu wako Kochungo wanaingia. kod mor. Mar wuoyo erokamano gi misetimo. Erokamano Nyasaye kuom semiyo ng'ato ka ng'ato Kwa kufanya kila dwaro mar moja chunye chokruogni. kama ndio moyo wako. Agoni erokamano wuoro maduong'. Asante Baba Ber yetu. mar wach ni Nyasachwa Wema wa neno lako. mondo chop kare. Ifike Kendo ka kamili. gidok ruoro maduong'. Tunaporudi Baba. Gidok ka gin joma gweth. Warudi wakiwa E nying wabarikiwa. Yesu Kwa Kristo. jina la Yesu Walamo Kristo. kendo wayie. Tunaomba na And atakuwa. somebody just shout amen. Tunaweza sema amen. Inyalo rengo lweti. Amen. Inyalo pamo matek ka dwoni nyalo yawe. Nyisa ni Nyasaye erokamano. Amen. Amen. Nyasaye oluoro. Asante Baba. E nying Yesu Kristo. Kwa jina